Hakku? Tuáñr futor bou keén óiye de? Fuar bouwe beça golaiyé. Fuar bouwe beça golaiyé de? Te tuáñttu keén laiggé? Añáttu cóndo laiggé. Tóile tuáñttu cóndo laiggé. Te tuñí ar keén goijjó? Aññí hañdi age fúinni. Eé, tóile hañdiyóre fúinno. Te keén óiye? Falongor keéñt abas ziyé. Tóile hakku, keéñt keéñt abas óiye? Ó hakku, tuñí ar ekká fúnte giyó bazi? Tarfore duwat abas óiye. Ó bazi hakku, abas óiye de? Abas í hondilla? Tak, tak, duwat abas óiye. Ó hakku, keén abas óiye de? Tak, tak, cúdu duwá. Ó hakku, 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 keén goijjós bazi? Tóile bazi, aññí hañdi fúni saiyí. Tóile hañdi fúni ere tuñí fúinno de. Óne hakku, tar hoilla hoiyé? Tar bafe zuar dedde hondilla, añár fua dud di. Accá, itar bafe zuar dedde bidecót buli hoiyóre. Óne ki hakku? Zodi añára zodi cítkalor bútore zodi no nizam gorí hoilé. Cítkalor bútore? Keén cítkalor bútore? Cít kiyóre hoó de? Cítkalor bútore hoilé hombolor bútore né? Toré hoçé loi zaitam? Eçé keén goittí? Kala faikké né ki eçé? Añárattú gala guccí to hámaka añáre biya goríbolla saf der. Egana guccí saf der de? Biya goríbolla? Omá, maincóttu eto hotá hoó de fúinni. Yá saf ká der? Saf dile fuñc baári biya. Buijjós né? Saf no dito hoó. Cítkalor bútore zodi no nizam gorí hoilé. Cítkalor bútore keén de? Cítkalor bútore toré eçé aní keén gorá foredde Malaysiar mazé? Hañzi hába foredde né ki? Deiktór né sorom mazé hodún bái eré hoilla óiye? Aijjó ké dhemak giya thík ikká no aiyé hoóidde. Cítkalor mazé keéngorí zaití eçé, eé? Moribólla berem faás óibo toiya soónaya. No aníle goríbi de ki? Egana guccí mani ki? Zikká de ikká razi ói zagói. Ó, bála hotá. Zikká de ikká razi ói zagói. Doriyat dile de razi ói zagói. Oinot dile razi ói zagói. Are maiyafuain, ki hoitam báiyain, añárar maiyafuain, añárar decóitta maiyafuain dóre, añárar bóinain dóre, honnán hoitam hoóna báiyain. Zeikká deikká razi ói zagói hoódde. Fanit dile fanit, doriyat dile doriyat, faárot dile faárot. Buijjó né? Aññí bec kessú hoitó nosai, onorá kessú hoón yala.